Pak. Tim medis suruh naik dari belakang aja. Tim medis suruh naik dari belakang. Ada berada Pak. Tim medisnya. Kamu lari ada? Kamu lari ke depan ya? Monggo Pak, makasih. Oh, iya. Amit kiri. Data aja dulu ya Pak. Sun ya masih. Tim medisnya dulu. Nah, kontak jenengan Mas. Kontak jenengan. Oh. Berapa? 08 berapa? 085 Nggih. 655 Nggih. 939 Nggih. 173. Mas sinten? Ardo. Mas Ardo. Ardo ya? Iya. Ardo bidan gitu aja Mas ya. Oh. Ton. Dorongan ada. Nah, siapkan aja. Jalur evakuasi buka. Maju. Kon lahir itu. Mas, sama siapa? Ini suaminya Bunda. Oh, ini yang ngangkut siapa ya? Ada. Tim medis. Duduk aja Mas. Supaya nggak capek. Ini sini nggak apa-apa. Ada kosong kok. Ada duduk ya. Pakai selimutin aja. Yang bercadar mana sih? Yang bercadar. Baru ambil tadi apa? Ya ini orang ini. Ambil madu tadi. Ya ini. Coba tanya minta sarung. Sarung ada enggak? Pakai selimut aja enggak apa-apa toh? Ya nggak apa-apa. Pakai selimut satu ambil bisa cara nanti. Mas Adi tak telepon aja. Iya. Sudah. Alhamdulillah. Medis. Ini dibawa ke mana aja? Turun ya? Kita turun bawa mana? Masukin dong. Kan susah ini. Kalau enggak.